Мӕ ныййарӕг, мӕ зынаргъ мад, дзӕбӕх ӕнӕнизтӕ дӕн ацы хатт дӕр. Хъӕбулы салам райс Украинӕйы зӕххӕй. Ам мын хӕсты быдыры бирӕ ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ ис, фӕлӕ ныййарӕг мад та иунӕг у лӕгӕн. Уый адӕймагӕн хур дӕр у ӕмӕ зӕхх дӕр. Уый амонд у, йӕ ныхас та хуры тынау фӕлмӕн ӕмӕ хъарм. Ӕз цӕттӕ дӕн дӕ сӕрвӕлтау ме ргон цард снывонд кӕнынмӕ. Адзалы бонмӕ дӕр дын мӕ зӕрдӕ нӕ сивдзынӕн, дӕ урс сӕр дын нӕ фегад кӕндзынӕн. Арӕх кӕй нӕ фыссын, уый тыххӕй мӕ азымы ма дарут. Ӕндӕр бон мыл кӕй нӕй, мӕ рӕстӕг нӕ амоны. Хатыр, хорзӕй баззайут, уӕхи Харитон. 1943 аз, ӕстӕм октябрь. Говорит Москва. Последний час. Полностью закончили ликвидацию С праздником Победы, дорогие наши ветераны!